Fàilte don Òban agus gu prògram a 10. Welcome to Oban and programme 10 of Speaking Our Language. Oban is an important centre for tourism and yachting and has been a popular resort since Victorian times. It's also one of the main gateways to the islands, and ferries depart here daily for a number of islands, including Mull, Tiree and Barra. This week we'll be looking at how to take your leave or to say goodbye in Gaelic. In previous programmes, we've used the phrases tìoraidh and mar sin leibh for goodbye. People often add an-dràsta, just now, as well. So you get tìoraidh an-dràsta and mar sin leibh an-dràsta, bye for now. Mar sin leibh, Iain. Mar sin leibh agus tapadh leibh. Mar sin leibh an-dràsta. Mar sin leibh, Iain. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh. Tìoraidh. Cheerio. Tìoraidh. Tìoraidh an-dràsta. Cheerio just now. Tìoraidh an-dràsta. Mar sin leibh. Bye. Mar sin leibh. Mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. Mar sin leibh an-dràsta. Tìoraidh ma-thà. Tìoraidh. Tìoraidh ma-thà. Bye then. Tìoraidh ma-thà. Of course, people often excuse themselves by saying they have to go. Feumaidh mi falbh. I must go. Feumaidh mi falbh. Tha. Tha. Tha, ceart ma-thà, feumaidh mi falbh. Glè mhath, mar sin leibh. Tha mi duilich. Tugainn ma-thà. Cò eile? Feumaidh mi falbh. Tha e dà uair. Ceart ma-thà. Mar sin leibh. Mar sin leibh an-dràsta. Ceart ma-thà, tha e 8 uairean, feumaidh mi falbh. Tapadh leat, a ghràidh. Tìoraidh ma-thà. Tìoraidh. Feumaidh mi falbh. I must go. Feumaidh mi falbh. People will often apologise as well and say, tha mi duilich. I'm sorry. Tha mi duilich. Ceart ma-thà, tha mi duilich, feumaidh mi falbh. Glè mhath, mar sin leibh. Tha mi duilich. Tugainn ma-thà. Tha mi duilich, feumaidh mi falbh. Tha e dà uair. Ceart ma-thà, mar sin leibh. Mar sin leibh an-dràsta. Ceart ma-thà, tha mi duilich ach feumaidh mi falbh, tha e 8 uairean. Tapadh leat, a ghràidh. Tìoraidh ma-thà. Tìoraidh. Alasdair Murchadh. Halò, a ghràidh. An-dràsta. Ceart ma-thà. Tìoraidh. Tha mi duilich ach feumaidh mi falbh. Ceart ma-thà. Slàn leibh. Slàn leibh. The phrase used for goodbye in that last situation was slàn leibh. Slàn leibh, which is more formal than mar sin leibh or tìoraidh. Alasdair Murchadh. Halò, a ghràidh. An-dràsta. Ceart ma-thà. Tìoraidh. Tha mi duilich ach feumaidh mi falbh. Ceart ma-thà. Slàn leibh. Slàn leibh. Look out for slàn leibh in our drama, Aig an Taigh, and also the phrase oidhche mhath, good night. Oidhche mhath. Ò, bhobh, gabh mo leisgeul. Ò, bhobh, tha mi duilich, a Mhàiri Anna. Feumaidh mi falbh. Mar sin leat, Iain. Mar sin leat, a Mhàiri Anna. Mar sin leibh. Mar sin leat, a Mhàiri Anna. Mar sin leat, Iain. Mar sin leat, a Charol. Oidhche mhath, Bill. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Tìoraidh. Tìoraidh. Slàn leibh. Oidhche mhath, Iain, a ghràidh. Oidhche mhath. Good night. Oidhche mhath. When the MacLeod's friends were leaving, everyone said "mar sin leat" to each other. Mar sin leat. As opposed to the more formal mar sin leibh. But notice Mr MacLeod still used mar sin leibh when he was talking to more than one person. Mar sin leat, Iain. Mar sin leat, a Mhàiri Anna. Mar sin leibh. Mar sin leat, a Mhàiri Anna. Mar sin leat, Iain. Mar sin leat, a Charol. Oidhche mhath, Bill. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Tìoraidh. Tìoraidh. Slàn leibh. The difference between mar sin leibh and mar sin leat also crops up with slàn leibh or slàn leat and tapadh leibh or tapadh leat. Leibh is used when speaking formally or to older people to show respect, but it's also used when you're speaking to more than one person. Leat is used when you're speaking to friends or to children. Slàn leat, a ghràidh. Slàn leibh. A Sheonag. Seo. Tapadh leibh. Tìoraidh. Mar sin leat. Seo, a ghràidh. A bheil thu ag iarraidh bainne? Tapadh leibh. Oidhche mhath. Oidhche mhath. O, uill, tapadh leat, a nighean. 'S e ur beatha. Seo, Iain. Slàn leat. Tapadh leibh. Mar sin leat, Iain. O, tha mi duilich, a ghràidh. Feumaidh sibh falbh dìreach a-bhos. Mar sin leat, a ghràidh. Mar sin leat. Mar sin leat. Tìoraidh. The grandfather said "slàn leat", "slàn leat", when he said goodbye to Iain the boy. But Iain said "tapadh leibh", "tapadh leibh", when he took the money. Listen again. Slàn leat, a ghràidh. Slàn leibh. A Sheonag. Seo. Tapadh leibh. Tìoraidh. Mar sin leat. Seo, a ghràidh. A bheil thu ag iarraidh bainne? Tapadh leibh. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Seo, Iain. Slàn leat. Tapadh leibh. Mar sin leat, Iain. O, tha mi duilich, a ghràidh. Feumaidh sibh falbh dìreach a-bhos. Mar sin leat, a ghràidh. Mar sin leat. Mar sin leat. Tìoraidh. People often give a reason for having to leave, especially when someone asks "carson?" Why? Carson? Here are a few phrases that you'll find useful. Look out especially for sgìth, tired, sgìth. Feumaidh mi falbh, a Chaluim. Carson? Tha mi sgìth. Tha mi duilich. Ò, ceart ma-thà. Is toil leam Moonstone, is toil leam Hard Heart. Tha When She Sleeps math cuideachd. Ò, tha mi duilich, feumaidh mi falbh. Carson, Ailean? Uill, tha 12 uair agus tha mi sgìth. Ceart ma-thà. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Mar sin leibh. Mar sin leat, Danny. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Tha glè mhath. Ciamar as fheàrr a tha am film air? Glè mhath. Tha mi duilich, tha film air an telebhisean. Tha, mar sin leat, a ghràidh. Tìoraidh. Air an telebhisean, on the television. Tha film air an telebhisean. There's a film on the television. Listen again. Feumaidh mi falbh, a Chaluim. Carson? Tha mi sgìth. Tha mi duilich. Ò, ceart ma-thà. Ò, tha mi duilich, feumaidh mi falbh. Carson, Ailean? Uill, tha 12 uair agus tha mi sgìth. Ceart ma-thà. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Mar sin leibh. Mar sin leat, Danny. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Ciamar as fheàrr a tha am film air? Glè mhath. Tha mi duilich, tha film air an telebhisean. Tha, mar sin leat, a ghràidh. Tìoraidh. Halò, a Chaluim. Ciamar a tha thu? Halò, Rhoda. Tha mi duilich, tha cabhag orm. Ò. Tha cabhag orm. I'm in a hurry. Tha cabhag orm. Glè mhath. Tha. Tha mi duilich. Feumaidh mi falbh. Tha cabhag orm. Ceart. Mar sin leat. Ò, tha mi duilich. Tha mi duilich, tha cabhag orm. Tìoraidh. A Chaluim. A Choinnich, tha mi a' falbh. Tha cabhag orm. Och, tha mi a' falbh. Tha cabhag orm. I'm in a hurry. Tha cabhag orm. Tha cabhag orm. I'm in a hurry. And in the last situation, instead of saying feumaidh mi falbh, I must go, the woman said, tha mi a' falbh. I'm going, I'm leaving. Tha mi a' falbh. Listen again. Glè mhath. Tha. Tha mi duilich. Feumaidh mi falbh. Tha cabhag orm. Ceart. Mar sin leat. Ò, tha mi duilich. Tha mi duilich, tha cabhag orm. Tìoraidh. A Chaluim. Tha cabhag orm. Och, tha mi a' falbh. Bàta. Boat. Bàta. Tha am bàta a' falbh. The boat is leaving. Tha am bàta a' falbh. Look out for a' falbh in these next situations. Chan eil mi ga iarraidh. Siuthad, a ghràidh. Chan eil. An trèan a' falbh. Feumaidh mi falbh. Muile, mas e ur toil e. 2 not agus 40 sgillinn. Tapadh leibh. Tha am bàta a' falbh aig 5 uairean. Och, chì. Coiseibh oirbh. Greas ort a-nis, tha am bus a' falbh. Glè mhath. A-nis, greas ort, tha am bus a' falbh. Tha, a ghràidh, tha am bus a' falbh. Tha am bus a' falbh. Bus, a bus. Tha am bus a' falbh. The bus is leaving. An trèana, a train. Tha an trèana a' falbh. The train is leaving. And tha am bàta a' falbh. The boat is leaving. Listen again. Chan eil mi ga iarraidh. Siuthad, a ghràidh. Chan eil. An trèana a' falbh. Feumaidh mi falbh. Tha am bàta a' falbh aig 5 uairean. Och, chì. Coiseibh oirbh. A-nis, greas ort, tha am bus a' falbh. Tha, a ghràidh, tha am bus a' falbh. It's time to see how the MacLeods are getting on with their guests. Look out for the phrase, chì mi a-rithist thu. Chì mi a-rithist thu. I'll see you later. Chì mi a-rithist thu. Ia! Ia! Tha mi duilich, a Mhàiri Anna, tha mi duilich. Tapadh leat. Oidhche mhath, chì mi a-rithist thu. Oidhche mhath, chì mi a-rithist thu. Chì mi a-rithist sibh. I'll see you later. Chì mi a-rithist sibh. Glè nog, glè nog. Feumaidh mi falbh. Chì mi a-rithist sibh. Chì, mar sin leibh. Mar sin leibh. Mar sin leibh. Chì mi a-rithist sibh. I'll see you later. The less formal way is to use thu instead of sibh. So you would say, chì mi a-rithist thu. Chì mi a-rithist thu. Listen again. Tha mi duilich, a Mhàiri Anna, tha mi duilich. Tapadh leat. Oidhche mhath, chì mi a-rithist thu. Oidhche mhath, chì mi a-rithist thu. A Chaluim, tha sinn a' falbh. Oidhche mhath, a bhalaich. Oidhche mhath. Chì mi a-rithist thu. Uill, mar sin leibh. Sin leibh. Sin leibh. Sin leibh. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Chì mi a-rithist thu. Listen again. A Chaluim, tha sinn a' falbh. Oidhche mhath, a bhalaich. Oidhche mhath. Chì mi a-rithist thu. Uill, mar sin leibh. Sin leibh. Sin leibh. Sin leibh. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Well, I'm afraid that's all we've got time for this week. In our next programme, we'll be looking at how to say where you're going. Until then, mar sin leibh ma-thà. Chì mi a-rithist sibh. In this programme, we introduced you to mar sin leibh. Mar sin leibh. Slàn leibh. Slàn leibh. Feumaidh mi falbh. Feumaidh mi falbh. Tha mi duilich. Tha mi duilich. Oidhche mhath. Oidhche mhath. Tha mi sgìth. Tha mi sgìth. Tha cabhag orm. Tha cabhag orm. Tha an trèana a' falbh. Tha an trèana a' falbh. Chì mi a-rithist sibh. Chì mi a-rithist sibh.